I don't want peace. I want problems always. Grabe ka namin. Grabe pa ka no balot bayhana oy. Lama ka diri. Lama ka diri ka dong. Isa ra man ka lamoy. Magbuot man ka. Kusuga pa kan unog balot oy. Kalami aning balot, ikaw kay wakay kapalit, hawad ha. Grabe ka hangul og balot. Kausara. Grabe pa habhabon og balot ning bayhana ni oy. Miyaw ko yan. Naglaway ka na. Wala ko naglaway oy kay naapog kay duha ka balot diri Manilami imong balot. Pag sure lang, basig ganahan kay hatag na ko na sa imo ha. Asa man daw? Anda? Nadri nagbitay. Lahi man na imo ha. Dili man na balot, itlog pa man na. Aw mao gani no, imuhan ning kaunon aw perte pang labasa. Ngano na kaingon man nga labas nga wa pa man gani na nakita. Aw gusto ka mo kita. Ay dili na lang oy, basig itom na. Aw grabe pug ka oy. Lamoy ra man gani nimo ang balot gani nga napay bulbul, diretso ra nimo lamoy. Grabe pa kanon oy. Syempre basta taas og bulbul, lami gyud na. Sus. Lamia oy. Grabe pa kanon og balot ning bayhana ni oy kalas kay kag kwarta perti may mahala sa balot. Tag 25 ang isa. Magreklamo man ka, mangani ko nagreklamo sa imo ang gabi-gabi. Kada gabi na lang ka mo ukay sa kuha. Kataga na ni balot aw mahurot ay mo nagkaon. Malamang kulang magani na sa kuha. Grabe sad bayana panghatag be. Awa diha. Pagpalit og imo dito. Ulita pud ni mong bayhana ka oy panghatag og balot ba. Wala ka diha oy. Ako ani tanan. Sige lang. Banate og habhab kay tama gyud. High blood juga unya. Sa high blood, dili man ko high blood, taka ramang ka ikaw guro. Uy tama na oy, panghatag be. Ambil na oy. Tanawa. Di man gud ka kahulat ba lang tawa ni lupad na akong suka. Grabe sad mo kahangol oy. Tama na na. Puyo diha oy, hawa diha. Uy tama na na oy, ma-high blood ka. Ang ma-high blood gani kanang wala ikapalit. Wow!